Портретығыҙҙы төшөргәндәре бармы? Bir şäp ressam Qıdıqay var indi, Şıntar jurnalında Güzel Nıgımanova, şäp portretist Qıdıqay, mening atım men bek күптән portreti hem reallikte. Ниндәй һорауҙарҙан ҡурҡаһығыҙ? Мен бер шаудан да ҡурҡмайым. Мен үҙемнең яуаптарымдан ҡурҡам. Мен ҡурҡаҡмын. Сысҡандан ҡурҡам, йыландан ҡурҡам, сәхнәгә сығырға ҡурҡам. Selam, bulasaq Rembrandtlar, Rotfullinдар, Davletkildievтер һәм Picasso'лар. Нисек килеп еттегез? Аллаға шөкөр. Хәлләрегез нисек? Гел һәйбәт. Азамат агай, минең исемем Йондоз. Иң тәүге шигырыгыз хәтердәме? Юк, бәлки ул куян тураһында булгандыр, бәлки бесәй тураһында. Әнисә яшьтә яздыгыз? Иҫләмәйем. Мин беренче шигыремде иҫләп ташка бастырганда мен 40 яшь инде. Бәләкәй саҡта яҙып, рәхмәт. Шигырь яҙырға нимә этәргес булды? Һиңә дөрөҫөн әйтергәме, әллә алдарғамы? Дөрөҫөн генә. Сөнки дөрөҫөн әйтер өсөн һеҙгә бер йәштә әлбиттә аңлатып әйтмәҫегеҙҙер. Шиғыр яҙыу өсөн иң беренсе тетрәнеү кәрәк. Тетрәнә кеше нимәнән? Йә матурлыҡтан, ҡыуанып, шатланып, йә яҡшылыҡтан, йә булмаһа яуызлыҡтан, алданыуҙан, нимәлер юғалтыуҙан. Тетрәнеү. Моғайын тетрәнеүҙер. Минең исемем Айзилә була. Ә һеҙ нимәнән тетрәнегеҙ? Тетрәнегеҙ, тетрәмәнем, еренә тетрәй ул. Мин тетрәндем. Тетрәндем, нимәнән тетрәй? Мин бая әйтеп киттем бит инде. Иң беренсе сиратта, бәлки, яңы йылда яуған ҡарҙы күреп, бәлки, йомшаҡ ҡына, аппаҡ ҡына ҡуян тураһында, аппаҡ ҡына, йомшаҡ ҡына ҡарҙан һикереп китеп барған ҡуян тураһында, бәлки, яҙғанмын да, тетрәнгәнмендер. Унан инде тетрәнеүҙән төрлөһө булды. Үҫә килә аңларһығыҙ моғайын, берәй заман. Азамат ағай, минең исемем Айдар. Шиғыр ҡайһы мәлдә туа? Шиғыр туа микән ул? Барлыҡҡа килә микән? Әле яҙыла микән? Шиғырҙы бына күҙ алдына килтерһәгеҙ, мин әгәр ҙә ултырҙым да, минең башыма ниндәйҙер бер тыңҡ итеп күктән нимәлер килеп төштө лә, мин ултырып шиғыр яҙҙым микән тип. Я булмаһа иртә таңда илһам тигән ҡош ҡанаты менән елпеп яурынымды һыйпап китте лә, мин ултырып шиғыр яҙҙым икән дип. Шиғыр яҙыу бит оҙайлы процесс. Менә һеҙҙең һүрәт төшөргән һымаҡ оҙайлы процесс. Аны бер ултырғанда яҙып булмай. Бер ҡайҙалыр урманда, юлда, ашағанда, йоҡларға ятҡанда, телевизор ҡарағанда, компьютерҙа ултырғанда, ниндәйҙер образ, деталь, хис, тойғо барлыҡҡа килә. Һәм ул яйлап шиғыр булып тыуһын өсөн, ул үҫә, етлегә. Әсәйегеҙ икмәк бешерәме, юҡмы? Бешерә. Икмәк бешереүҙә үҙенең процедураһы бар бит инде. Ҡамыр баҫып ҡуя, ҡамыр әсеһен, ҡамырҙың әсеүе етергә тейеш, ул артып та китергә тейеш түгел, етмәй ҙә ҡалырға тейеш түгел. Һәм уны икмәк әүәләп, икмәктең дә бит формаһы төрлөсә, табаның ниндәй рәүешле, ҡиәфәтле булыуына. Шуның мейескә ҡуйғандан һуң йә сейге алырға ярамай, йә көйҙөрөп ҡуймаҫҡа кәрәк. Шиғырҙың да шулай үҙенең процедуралары, үҙенең ниндәйҙер этаптары бар. Тетрәнеү этабы, тетрәнеүҙән һуң образ туа, образдан детальдәр барлыҡҡа килә, унан һүҙҙәргә әйләнә. Һүҙҙәрҙән инде юлдар туа, юлдарҙан яйлап ритмдар хасил була, рифмалар хасил булырға мөмкин. Шуның һымаҡ. Минең исемем Вадим. Яҙыусының төп бурысы нимә ул? Рәссам, яҙыусымы, актермы, композитормы, йәки ауылда ер һөрөп йөрөгән тракторда ағайымы ул, урманда ағас йыҡҡан урмансымы, балтаҡтаһымы, кем генә булһаҡ та беҙ иң беренсе сиратта кеше булып ҡалырға тейешбеҙ. Беренсенән. Икенсенән, төп сифаты илеңде, ватаныңды, ереңде, халҡыңды, телеңде һөйөүҙән башлана. Әгәр дә һин үҙеңдә яҙыусы тип исеменде алғанһың икән, яҙыусы шағир тигән исеменде күтәргәнһең икән, һин яуаплылыҡта бер юлда еңә алдың. Халҡың алдында, илең алдында, телең алдында, яуаплылыҡ алдың. Сифаттарҙың төп береһе нимә? Рәсемдә ундай сифат бар микән, юҡ микән белмәйем. Алдамаҫҡа ижадыңда. Ирадыңда алдамаҫҡа һәм ялғанламаҫҡа.
Әгәр дә үзең берде уйлап, берде кичереп, икенчесен ядып укусыңда алды икән, укусың бит шунда ук һидә ялган нотаны һилгән һәмәк тыңлаучы. Jawab kanaatlendirirdimi юкмы? Минең исем Алия була. Бөек әсәрҙәр аяуһыҙ тормоштан тыуа тиҙәр. Шул дөрөҫмө? Аяғы тормоштан бәлки рәссамдардың да яҙмышын алып ҡарағанда, менә шағирҙәрҙә лә шулай. Ҡыҙыҡлы ғына бер фраза бар. Ижад кеше һәр ваҡыт бер ни тиклем ас булырға тейеш. Бер ни тиклем кәмһетелгән булырға тейеш. Бер ни тиклем үгәйһетелгән булырға тейеш. Аяғы тормошта һәм үҙеңдән рәнйеүең, кисереүҙәрең, тетрәнеүең, әрнеүҙәрең ҡай ваҡытта? Бәлки аяулы тормошта ла. Аяулы тормошта, туҡ тормошта мөғайын ялтырауыҡ, гламур әҙәбиәт кенә яҙылалыр ул. Лев Александрович Анненский һеҙҙе тәнҡитләйме? Юҡ, Лев Анненский мине тәнҡитләмәй, сөнки ул мине уҡымай. Уның ҡулына мине эләккем килмәҫ ине. Тормош тағы ла аяуһыҙыраҡ әйләнер ине, баяғы. Һеҙҙең өсөн илһам сығанағы нимә? Тормош. Тормош кисерештәр, һөйөү, мөхәббәт, әсәй, яуаплылык. Һәр хәлдә Толстой әйткән тиҙәр. Әммә уның икенсе версияһы бар. Әйткән бит, һәр бер ижадтың нигеҙендә 10% кына талант, яки илһам сығанағы. Ҡалған 90% хеҙмәт. Хеҙмәт. Әйҙә. Минең исемем Гөлсибәр. Һеҙ берәй йәнлектәргә арнап шиғыр яҙғанығыҙ бармы? Рәхмәт. Ҡуяндан я бесәйҙән башлағанмындыр. Иҫләмәйем мына беренсе шиғырым 4-нче класста. Мөғәйен булғандыр ул. Тарих уныһын һаҡлап алып ҡалмаған. Йәнлектәрҙән бүре тураһында яҙғаным бар. Бүре йәнлеккә инәме юҡмы? Инә. Бүре тураһында яҙғаным бар. Контакта һеҙҙең яңғыҙлыҡ анатомияһы бар. Ә ни өсөн ул шулай дип атала? Һин ҡалам беләһең микән? Мин бис беләм. Сөнки шундай исемле бер китабым сыҡҡайны. Ни өсөн улай атанығыҙ? Бына һеҙ яңғыҙмы? Әллә бер нәмә һеҙҙе унда этәнеме шулай тип атарға? Сөнки бөтә кешелә ҡасандыр баһала яңғыҙлыҡ тойғоһо кисерә. Бөтә кешелә. Аңланмағанлыҡ, ташланғанлыҡ, яратылмағанлыҡ тойғоһо кемдер ҡасандыр бала бер тапҡыр, ике тапҡыр бала барып кисерә. Ә һеҙ кисергәнегеҙ бармы? Йыш ҡына. Йыш ҡына. Кеше яңғыҙ урмандағы ташландыҡ өйҙә япа-яңғыҙ ултырып та шул тиклем уның күңеле тулырға мөмкин, тулы булырға мөмкин. Меңәр кеше торған майданда тороп та үҙен яңғыҙ тойорға мөмкин. Һеҙ кем һәм нимә өсөн йәшәйһегеҙ? Һәр бер көндө мин айырым-айырым йәшәйем. Бөгөнгө көндө мин һеҙҙең өсөн йәшәйем. Бөгөнгө көн. Сөнки миңә кисә шылтыратып әйттеләр, шундай тапшырыу өйрәгә тип. Ныҡ борсолдом. Әсәйемә шылтыраттым да, һорайым, әсәй, ҡыҙғанысҡа ҡаршы мин тапшырыуҙы ҡарағаным юҡ. Әсәйемде һорайым, әсәй, шундай тапшырыу бармы ул? Бар ти. Мин тапшырыу исемен дә белмәйем, портреттән һүҙ генә беләм инде. Әсәй, шундай тапшырыу бармы? Тиһәм, бар ти, улым ти. Только улым хаҡ бул ти, анда ти, шул тиклем ҡатмарлы һорауҙар бирәләр ти. Шуға күрә төнө уйланып, көйөнөп сыҡтым да бөгөн һеҙҙең өсөн йәшәйем. Бәләкәй саҡта кемгә оҡшарға тырыша инегеҙ? Оҡшарға тырышайым, оҡшарға тырышмағанмындыр ул. Мен бәләкәй саҡта тормош икенсе ине һеҙҙекенә ҡарағанда. Һеҙҙең генә геройҙарығыҙ хәҙер эстрада йондоҙҙары, эшҡыуарҙар, олигархтар һәм башҡалар. Беҙҙең заманда геройҙар заманы ине. Шуға күрә оҡшарға теләмәгәнмендер, булырға хыялланғанмындыр. Летчик булырға, космонавт булырға, геолог булырға хыялланғанмындыр. Чөнки һәр ваҡыт романтика булған һөнәрҙәр яҡланам. Беҙҙең заманда герой-пионерҙар бар ине. Леня Голиков, Марат Кәжей, Володя Дубинин. Һеҙ уларҙы бына хәҙер үҙегеҙҙең тиҫтерҙәргеҙ белмәйһегеҙ дә инде. Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашып геройҙарса һәләк булған тиҫтерҙәрегеҙҙе күрәһегеҙме? Минең геройҙарым һеҙҙеке менән тап килмәй. Чөнки һеҙҙең геройҙарығыҙ бөтөнләй икенсе. Дима Билан һәм башҡалар. Радик Юлъяҡшин. Мәктәптә һеҙгә ниндәй фән оҡшай ине? Миңә оҡшаған фән булды микән ул? Ваҡыт-ваҡыты менән оҡшағандыр. Фән оҡшаған дигәндә миңә ваҡыт менән математика менән ҡыҙыҡһындым, ваҡыты менән әҙәбиәт менән ҡыҙыҡһындым.
Екінші класста оқығанда мекен тулы бір ел оқу елімде неміс тіліне бағыштанам. Ғыммен түрліше, әмі менге рәсім дәрісіге оқшаманы, һәм ер дәрісі. Ер дәрісі оқшаманы, çünkü табиғаттан менің хәләттәрім 0 гына түгел минус. Рәсім дәрістері шул тиктен матар итеп нишенче класста хүрәт төшергәнем. Султан хүрәте һәм укытучысы 5 қойыр бұл хүрәткә дип алып барган, укытучысы миңа 3 қойды. Һәм шуннан бирле хүрәт төшермәйм. Шпаргалкалар кулландыгызмы? Шпаргалка кулланмадым. Бер тапкырда, чөнки минем тормышта бер генә юк, мин итешчелегем күп. Әмма бер шул итешчелегемнән берәүһе мин ялырга яратмыйм. Ялырга яратмыйм, гомумән һәм шпаргалка алып утырышында аны бит ялырга кирәк бултырып. Бәлки ялырга ярат, һәм шпаргалка кулланган буларым. Бала сакта хугыша инегезме? Юк. Мен бала сакта хугышмадым, дөрәгә аста хугышмыйм. Гомумән мен хугыш яклы түгелмен. Мин хәтта бокста караганда ла аңлай алмыйм, ничек итеп кемнеңдер битенә хугырга була икән. Азамат агай, амына һез бала сакта ярсы булырга дип хыялланыгыз дип ишетсәм, шул ысын? Юк, ярсы буларга хыялланмам, хәтта бешән сакканда йырларым килә иде. Менә мин әллә йырлыйм, кеше булмаганда яки эштәгенә. Эштәгенә йырларым шул тик мишәп килеп чыгачак йырлыйм. Әмма кыска йырлай башласам, эргәмдәгеләр газып итә. Битен секторда йырлай башласам, малайда кайда колактарын каплап башка бүлмәгә йөгерә халар. Ну, Худай ондай хәләттән мине мәхрүм иткән. Бәлки чакта бер тапкыр йырлап карадым. Бишән сапкан вакытта әсәйемә йырлап кайтам дип, әмма әсәйемә күденә күргә уялып, бишән эшләп йөргән, күбәнең артында торып кына йырлап карадым. Тәүге һәм һоңгы эксперимент шул булгандыр инде. Ярсы булһагыз, һез нимә? Һез поп яратмыйм дигән. Һез нимә укыр инегез? Рэпмы, рокмы? Рок-н-ролл. Рок-н-ролл? Hard rock. Hard rock. Ә һезнең йөрәгегез ниндәйрәк булыр инде? Тормышка аркыры булыр иде. Һәм ул мотлак аклы карады төстә булыр иде. Минем исемем Айнур. Әһелгә нинди ерсе охшай? Нимә охшай? Нинди ерсе охшай? Ерсе охшай, монда ерсе мин ашаганда хамакмын. Һәр вакыт аппетитим үзгәреп тора. Ерсыларда мин кайфыма карап тыңлайм. Мин тыңлайм Әйтәк Абдулла Султановтан башкаруында йырдарды. Әйтәк мин үземнән якташым мәрхүм Миншар Султанбаевтың Буранбайын бейшен тетрәнеп тыңлайм. Минең плейлистта Азамат Тимировтың устары махалы йөрәгемдә. Шул вакытта һеҙҙең йәштәгеләрҙең Гринде яумаһа Линкин Парк минең өсөн шулай ук ят түгел. Әммә бер генә нимән тыңламайм. Бүгенге башҡорт эстрадаһында, Мәләсә эстрадаһында баҫҡан попсаны. Һеҙ ҡайҙа хеҙмәт иттегеҙ? Мәскәү өлкәһендә электростальда учебкала булдым, ҡалған урманда, Мәскәү тайгаһында. Абына хәзер күп егеттәр армияға бармай. Һез шуға нисек ҡарайһығыҙ? Мин теләгәндәр барһын, теләгәндәр бармаһын. Сөнки бүгенге вакытта мин хеҙмәт иткән армия юк. Мин хеҙмәт иткән армия юк. Беренсенән тәртип йәһәтенән, икенсенән мотивация йәһәтенән. Мин армияға бардым нимә өсөн? Мин илемде һаҡлайым тип бардым. Мин баш ҡаламды Мәскәүҙә һаҡлайым тип бардым. Мин заводтарымды, фабрикаларымды һаҡлайым тип бардым. Мин әсәйем эшләгән колхозда уның ерҙәрен һаҡлайым тип бардым. Бөгөн минең улым армияға бара икән, ул нимәне һаҡларға бара? Гламурға, болотлыҡҡа, зинаға, сәйәси алып һатырлыҡҡа ҡоролған Мәскәүҙә һаҡларғамы? Әллә ниндәйҙер олигархтарҙың завод фабрикаларын һаҡларға барһынмы ул минең улым? Урман кемдеке? Бөгөн бер ян Әбиәле урмандары кемдеке? Шуны һаҡларға барһынмы? Ә ниңә һеҙҙе икенсе Жириновский тип йөрөтәләр? Әллә? Аны миңә Әбиәле дә әйттеләр мәгәр бер осрашу ваҡытында. Әҙ беләһегеҙме тип. Жириновский менән осрашҡанығыҙ бармы? Бар, 2 тапҡыр. Нимә һөйләштегеҙ? Беренсенән мин аның менән бик һөйләшер идем, ул минең менән һөйләшкәһе килмәне. Беренсегә осрашҡанда Өфөгә килгән һәм һорау бирдем. Ысынлап та һеҙ башҡорт менән татарҙы Монголияға онда бысыраҡ, онда ауырыуҙар шунда йәшәһендәр тип әйттегеҙме тине. Юҡ, мин ул тип әйтмәнем тине. Уйлап сарғандар тине. Икенсеһендә ялған тине. Ысынлап та әйткәнемне.
Экенсен де Мәскәүдә осракларга осрашырга туры килде һәм минем достым Айдар Хусайнов. Әйдә, Азамат, мин фотога төшерәм. Владимир Ильич, можно с вами сфоткаться стильно? Фотога төшер. Владимир Ильич, улыбнитесь, пожалуйста. Дигән Снимай. Шагы. Аралашырга насип булмады, артык теләгем дә юк. Һәм иң мөһиме, оның да бик теләге юк иде шикелле мин аралашырга. Ни өчен генейларда алйот диләр? Әле алиптады генетим икән. Минең бер дустым булды. Мәрхүм инде. Мойнак авылында Альберт дигән бер егет. Егет дип агай инде, миннән өлкәнрәк иде. Альберт дигән агай, уның ысынапта справка бар иде, мәрхүм булды. Һәм менә шул дустым белән һөйләшкәндә, шул тиклем акыллы. Аның берендә дә белеме юк. Урта мәктәптә беткән егет. Әмма техниканы шул тиклем шәп белә иде һәм 53 том мәле. Мин аңлашмам, Дур Совет энциклопедияһы. Ана шул Дур Совет энциклопедияһын бүтә томдарында бүтәһен дә белә иде. Һәм хатта әйтәйек, философтарның Ницшеның теорияһын, Иммануил Кантның теорияһын белә иде. Миңа бер көндә аңлатты. Мәңгелек двигательнең ничек эшләве турында. Принципларын аңлатты. Шуннан миңа әйтә, һин Азамат, белемең буенча кем? Мин филолог. Һин мен һөйләшмәйм дә ди. Һин мине аңламаһың ди. Күп гений үлергә мөмкин дөньяла. Танылмаенса, һәм аларның бөтәһе юләрлектә, итәрлектә гаепләнеп. Агаһы бар инде, Валерий. Шулай хәлдә Валерий Дәүләтбердин, Ярай Расул Карабатовка рәхмәт, аның бер ярын алып, шул тиклем музыкант инде, композитор, әмма ана шул юләрлеген алып, бөтә көйләрен язып, Өфөгә ибәреп тордым, әмма берәр дә кире кайтармады ди. Белмәйм нинди мәнфәгатьтә. Ярай авылдаш Расул Карабатов, уның бер ярын нимә булды һиңә, минең халавым. Итәгә ярын. Ана шул ярын Валерий Дәүләтбердиннең язган ярын алып тамашасыга иткерә алды. Аның күп мирдары аның шул тамашасыга итмәенсә әрәм булды, һәлак булды. Бөтә гений дә юләр түгел, исәр түгел. Бөтә исәр дә гений түгел. Әмма еш кына улар тап киләләр. Абына һез ел укытучыһыла булганһыгыз. Ни өчен һез ул эште ташлап киттегез? Эште ташламаным мин, эшне ташланы. Эшне ташланы. 2002 елда Язмыштан кушуыма, үҙемдең язмышымды үҙем болғауым, ядырға маташуым, әммә Өфө тарафтарын сығып китергә насип булды Ясыр районынан. Һәм мин бүтүнләй уйламаган даирәгә, бүтүнләй уйламаган эшкә, журналистикага барып инеп киттем. Тоталь диктантка нисек карайһығыҙ? Нимәгә? Тоталь диктантка. Кемдәрдер тарафынан уйлап сығарылған шоу һәм итеп. Икенче яктан карап, миндәдер мәнфәгатьтә үткәрелгән ниндәйдер сәясәт дип. Мәктәп программаһында ниндәй әҫәрҙәр мотлаҡ булырға тейеш? Ҡайһы дәрестә? Рус әҙәбиәт дәресендә, башҡорт Юҡ, әҙәбиәт. башҡорт теле. Урал Батыр эпосынан башланырға тейеш, Аҡбулат булырға тейеш, артта Никилаева Салауат Юлаев, Әмет Баев, Аҡмулла, Бабич, Ғафури булырға тейеш. Әгәр дә миңә ҡушһаң бөгөн әҫәрҙәр һайларға, һеҙ 10 йыл буйы мәктәптә бары тик башҡорт әҙәбиәтенә өйрәнеп ултырасаҡһығыҙ. Ниндәй әҫәрҙе бөтөн кешеләр уҡырға тейеш башҡорт әҙәбиәтенә? Урал Батырҙы. Урал Батырҙан Урал Батырҙы. Хатта башҡорт ҡына түгел, бөтә донъя уҡырға тейеш Урал Батырҙы. Донъяла берҙән-бер эпос һуғышты түгел, ә яҡшылыҡты дәлилләүсе, раҫлаусы. Йәштәр ни өсөн сит китәләр? Ул модамы һеҙҙең өсөн? Юҡ, ул мода түгел. Әгәр дә мин бүген йәш булһам, мин дә китернем. Мин дә китернем, сөнки сит илдәге тормошто өйрәнеп ҡайтыу өсөн, үҙемдең мөмкинлектәремде һанап ҡарау өсөн. Тәлмәрин үҙенең һаҙлығын маҡтай тигән һымаҡ, бер генә һаҙлыҡта һәр ваҡыт ятып бер нимә лә күрмәһәң, минең күргем килә, минең өйрәнгем килә инде, шуға күрә йәштәрҙе аңлайым. Мәҡәлдә беләһегеҙме, сит илдә солтан булғансы, үҙ илеңдә олтан бул тип. Ни өсөн мин үҙ илемдә олтан булғансы, сит илдә солтан булырға тейеш түгелмен. Мин әлбиттә мөмкинлек бар, үҙ илемдә солтан булам, сит илдә лә солтан булам. Әгәр дә мин үҙ илемдә мин олтан булырға яҙған икән, мин мөмкин сығып китеп сит илдә солтан буласаҡмын. Һәм һеҙгә шулай. Шунан һуң бына һеҙҙең кемегәҙер киләсәктә әйтәйек, Нью-Йоркка, ҡайҙалыр башҡа даирәләргә сығып китеп, Сингапурға танылған рәссам булып китеп, беренсенән һеҙ үҙегеҙ аҫрайһығыҙ, ҡарайһығыҙ. Икенсенән һеҙ бит бары милләттең ғорурлығы булып йөрөйәсәкһегеҙ.
Һеҙҙең ҡайҙа йөрәһегеҙ, һеҙҙең бит башҡортлығығыҙ маңлайығыҙға, ҡәлбегеҙгә, күңелегеҙгә алып ҡуйған. Һәм шуға күрә һеҙ әгәр дә үҙегеҙҙең ижадығыҙды алып сығаһығыҙ икән Европаға, Америкаға, Австралияға, ҡайҙалыр һеҙ бит шул донъяға башҡорт мөхитендә, башҡорт дигән халыҡты алып сығаһығыҙ. Бына безнең Өфөлә Мостай Кәримгә Һәйкәл. һәйкәл эшләнә, тағы еще бер һәйкәл эшләргә безнең шәхес бармы бездә? Беҙҙең шәхестәр шул тиклем күп. Бабичҡа эшләнмәгән һәйкәл. Бабичҡа эшләнмәгән, Мөхәммәт Шабранғоловҡа эшләнмәгән, Заки Вәлидиға эшләнмәгән. Монументаль һәйкәлдәр кәрәк, ҙур һәйкәлдәр кәрәк. Азамат ағай, һин нисек уйлайһығыҙ? Ғаиләлә нисә бала булырға тейеш? Һорау ҡыҙыҡ. Кем әйтә ала инде? Кем әйтә ала? Беренсенән, һәр бер ғаиләнең үҙенең ҡарамағында. Әлбиттә әйтәләр, һәр бер бала үҙенең ризығы менән тыуа тип. Әммә яуаплылыҡ атай менән әсәй икәү бит инде, шулай бит. Әгәр дә икәү ғаиләлә икәү урынына ике бала тыуһа, был экономикала, иҡтисад ҡанундарында простое воспроизводство дип атала. Әгәр дә артһын өсөн, кем дигәндә тағын берәү кәрәк, тимәк өсәү. Беҙҙә икәү. Икәү ҡыҙыҡай һәм малай. Ҡыҙыҡай быйыл 5-нче курсты бөтә Башҡорт дәүләт университетын, малай бөтә Мостай Кәрим исемендәге гимназияның 11-нче сыйныфын. Бына Рәсәй Европаласы балалар принцибы буйынса беренсе урынды ала. Ул ниндәй сәбәп менән шулай икән? Ул бөгөн илдә балалар сәйәсәтенең булмауы. Бөгөн илдә дәүләт идеологияның булмауы. Дәүләт идеологияһы бар икән, дәүләт әгәр дә үзенең идеологияһын булдыра икән, дәүләт үзенең сәйәсәтен булдыра икән, был сәйәсәттә, был идеологияда иң беренсе урында бала торырга тейеш. Бүгін бала тураһында күп һүҙҙәр һөйләнелә, күп закондар ҡабул ителә, әммә закондар бер төрлө, һүҙҙәр бер төрлө, ә балаларҙың тормошо бөтөнләй икенсе. Һәм икенсе мәсьәлә, бүгін ата-әсәләр үҙҙәренә балалары менән аралашыуҙы, балалар менән һөйләшеүҙән баш тартып, аҡса эшләүгә күстеләр. Мал табыуға, донъя көтөүгә. Атай, әсәй, һин миңә ваҡыт табамы һөйләшергә? Атай, әсәй, тип ҡара. Мин һиңә нимә әйтмәй, тамағыңды туйҙырам бит, бөтөн тамағың туҡ бит. Атай, әсәй һәм бала араһында дистанция барлыҡҡа килде ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Һеҙ балаларығыҙ менән көнөнә нисә сәғәт аралашаһығыҙ? Иртәнсәк 15 минут, 20 минут, кискеһен 2 сәғәт, 1 сәғәт, 2 сәғәт. Мин йәкшәмбе атайы. Етмәй аралашыу. Беҙ туҡранға яратабыҙ, аралашырға ваҡыт етмәй тип. Асылында бәлки теләмәйбеҙҙер. Азамат ағай, һеҙ ниндәй канал ҡарарға яратаһығыҙ? Төрлөсә. Яумаһа драйв ҡарайым, электр автомобилдәр менән ҡыҙыҡһынам. Һунарсылыҡ һәм балыҡсылык каналын ҡарайым. Сөнки мин һунарсылығым, әммә балыҡсымын. Һәм балыҡ барыу мәлен миҙгелен мин һөйгән ҡыҙ менән осрашыу мәлен көткән һымаҡ көтәм. Һәм спортта ла ҡарайым. Башҡортостан Юлдаш телеканалында ҡарайым. Һеҙгә ниндәй күберәк Йәнһүрәт оҡшай? Йәнһүрәт оҡшай. Миңә боронғо үҙемдең бәләкәй саҡтағы совет Йәнһүрәте, Шупакляк тураһында. Андай мультфильмды белмәйһегеҙ дә. Беләһегеҙ. Моданы күҙәтәһегеҙме? Күҙәтәм, әлбиттә. Моданы күҙәтәм, кейем буйынса ла, моданы күҙәтәм, музыкала, башҡа йәһәттән дә. Сөнки мин журналист. Журналист мин заманды тойоп йәшәргә тейешмен, заманды белеп йәшәргә тейешмен. Әгәр дә мин бөгөн туҡтап ҡалһам, саҡ ҡына заман алғараҡ киткән булһа, мин ниндәй журналистмын. Һеҙ ҡасан һуңғы тапҡыр дискотекала булдығыҙ? 30 йыл барҙыр инде улай. 30 йыл барҙыр. Нимә эшләргә яратмайһығыҙ? Иҙән йыуырға. Ниңә? Яратмайым һәм йыумайым да. Иҙән йыуырға яратмайым һәм йыумайым да. Һауа йыуырға яратмайым. Һирәк аяҡ йыуам да яратмайым. Нимә эшләргә яратмайым? Алдарға яратмайым. Нимә эшләргә яратмайым? Карты басырға яратмайым. Балыҡ тартырға яратмайым. Ғөмүмән күп. Һеҙ нимә ашарға яратаһығыҙ?
Тәмле, татлы. Тәмле, татлы. Нимә бу халай ярай? Шәкәрле булган, сәрбәтле булган. Әһәр магазинга йөргә яратаһығыҙмы? Яратам. Мен кәсәндә бер вакыт лак сәятмый. Нисәм баланы бер белдерәм. Әйдә улым. Азамат ағай, һәдә миллион акса булһа, нимә соңына бөтәрер? Миллион акса бу хәлимә өстен бөтерернем бу кала каравай. Бер тапкырда машина ингәнем юк. Мондай карау миллион аксам бу хәлимә эшләрен дигәнде. Миллион бер әйткәннәр бит. Менә һәм әгәр лотерея уйнап 1 миллион акса Оттан нимә эшләдер инде? Ва явап биргән бурычларымны түләренем. Акалгандары көтүп торыр дигән. Соңга инде бурычларымны түләп бетердем улым. Фатирга һәм башкаларга. Ашан калганымы? Бугай бер изге гамәл кылыр инде булай. Кыш юлы дигән фестиваль үткәрә бит, гитара уйнап йөрдәр, барттарның башка барттарның. Бугай анашны үткәрүгә акса халыр инде бу. Аксам бу. Хәйләп тавры гына калды миллионда. Нимәнән күбрәк куркагыз? Куркам нимәнән? Өйдә яңгыз калһам төндә куркам. Зур булһам да куркам, йыландан куркам. Уколдан куркаһығыҙмы? Укулдан куркмайм, укулдан авырып тора. Әсте. Контактта фотоғыҙҙы күрҙем. Бүренеһеҙ аттығыҙмы? Яҡ. Шиғырын гына мин яҙҙым. Һунарсылар атты аны. Ҡоҙайға мөрәжәғәт иткәнегеҙ бармы? Туҡтауһыҙ. Биртенсәк ҡызығыла бик ваҡыт булмай, ҡылғаныс ҡаршы гунаһтыр инде, әммә кискеһен мөмкин тиклем шөкөр ҡылам һәм рәхмәттәремде ҡуйым. Ошо тормошма йәшәгәнемә, ошо барышма барғаныма, ошо булмышыма. Әһәд үҙегеҙгә йыш һорау бирәһегеҙме? Мин үҙемә йыш һорау бирәм. Яуаптарыңа йыш таба алмайым. Ниндәйерәк һорауҙар? Ҡайҙа китеп бараһың һин, Азамат? Кем һуң һин, Азамат? Ниндәйһең һин, Азамат? Туҡтауһыҙ ревизия үткәрәм. Әһәд үҙегеҙҙе таптым тип һанайһығыҙмы? Юҡ, мин үҙем тапманым. Миңә хатта көн һайын миңә шундай тойола, мин көн һайын бөтәһенә генә башлайым. Мөхәббәт нимә ул? Мөхәббәт нимә ул? Мөхәббәт кәнфит. Тәмле генә. Мөхәббәт ул тормош, йәшәү. Мөхәббәт ул бөтәһе лә. Һәм мөхәббәт ул бер нимә түгел. Азамат ағай. Аңланым, юк, тип. Азамат ағай. Мөхәббәт өсөн көрәшеү кәрәкме? Ой, көрәшергә кәрәкмәй ул. Кәрәкмәй, әммә көрәшәбез. Ниңә кәрәкмәй? Сөнки мөхәббәт үҙенән-үҙе булырға тейеш бит инде ул. Ике яҡтың бер-береһен аңлаған, бер-береһен таныған, белгән һәм бер-береһенән башҡа йәшәй алмаған әйбер генә мөхәббәт дип аталалар бит инде. Ни өсөн аны көрәшергә? Мин аңлайым, ниндәйҙер вазифа өсөн көрәшергә була, ниндәйҙер хыял өсөн көрәшергә була, мөхәббәт өсөн ниңә көрәшергә? Мин барып көрәшәбеҙ. Әһәд үҙегеҙҙең ҡатынығыҙ менән ҡасан таныштығыҙ? Ой, мин ҡатыным менән 94-нче йыл була микән ул. Таныштым, бергә эшләйек. Артыҡ романтик бында йөйләмәгеҙ бөтәһе лә бик көнкүреш кимәлендә. Әнә булды шуға күрә. Әһәд иң тәүҙә ҡатынығыҙҙың сәсенә ғашиҡ булдығыҙмы? Юҡ, мин аның сәсен һуңынан гына белдем. Һәм аптыраным. Тәүҙә йәшерәйнем әллә? Юҡ та, иғтибар итмәгәнмен. Миңә ҡатын-ҡыҙ, миңә күҙенә ҡарайым һәр ваҡыт. Күҙенә. Әгәр ҙә күҙендә уҡыйым икән, инде таныш бер моң, таныш бер һағыш, таныш бер тауыш, таныш бер көй. Шуға күрә сәсе белмәгәнмен. Азамат ағай, ауының сәстәре нисә метр? Мин хәҙер 1-2 йыл үлсәгәнем юҡ инде. Алаҡ тапҡыр үлсәгәндә 2 метрда 40 сантиметр ине. Әһәдән ҡыҙығы сәсен үҫтерәме? Үҫтерә. Сәсен үҫтерәме тип һоралар. Мин бик аңламайым. Сәсен үҫтермәй, сәсе үҙенән үҫә. Һуңғы тапҡыр яраттым тип кемгә әйттегеҙ? Яраттым тип мин һуңғы тапҡыр әйтмәнем, мин әле һаман әйтеп бөтмәгәнмен әле. Бөгөн дә әйтәм, иртәгә әйтәм. Донъяға. Беренсе тапҡыр? Беренсе тапҡыр
Bilmem. Ama aşık bulgan ikinci klasta yine. Aytdım mı yok mu? Екінші класста? İkinci klasta, mega üçüncü klasta mı? Her kadar bir kılık yok şahidi. Birinci muhabbet deyler, onun ikincisi, üçüncüsü bulamı. Yok, bulmay. Birinci bulalı hem kalkanları bütün hemen birinci olup gile. Tigine dürüst bulmagan iken bana birinci de böyle geçer. Tigine dürüst bulmagan iken bana birinci bulgan de böyle geçer. Қатынығыз несенсі мөхәббәт. Birinci de ettim bütün bu da birinci. Bu da birinci. Хэд усалма қатынығыз mı? Utal mı? Men utal. Men. Kılgansqa qarşı utalman. Utalman ballarga la qatarak ben utalman. Bilem, anlayım. Tevbe eylem. Азамат ағай, Ау. ауыл һеҙгә ниндәй бүләктәр эшләй? Kim? Ҡатынығыҙ. Adamın mine iň dur bulakitdi mine ul talap berdi. Ol Melgizar. Ondan da durak mine qatınımdan bulak bolup mümkün түгел. Һеҙ уңа ниндәй бүләк эшләйһегеҙ? Машина alıp berdim. Қатынығыз машина үйретем. Yürüt adrak. Қайжагызда кім бар? Men bilim utalmı bilim başman. Bilim baş. Ne her halde men şöyle bileyim. Belki qatınım ikinci türlü bilip teydir. Eğer de şu vakitte başka bir bölmede hile otur ha, kursu bölmede o şu kurada bir ha, belki olay dedim onda men baş dip. Birinci kişini yaratып, ikinci kişiмен yaşa bulamı? Kılganışqa karşı bula. Bula hem bik yaşqına. Bik yaşqına. Ben turmuşta bit kanunlar, zakonlar yok. Bular kişi bilip sargan. Әһәлгә қатынығыз нисек ынлаша? Baba itip. Baba itip. Ha? Әһәдуға. Yaraştıra işte. Ha? Kurturak. Boldu, artığa gittik. Һеҙҙең өсөн ҡатын-ҡыҙ биҙән һәм матурмы, әллә биҙәнме һәм матурмы? Bilengen qатын bilen мәһәлә матур булһа, шул qатының кызы матур. Нисә йыл барган Һылыуҡай конкурсы еңеүселәрен иң лайыҡлы кем? Булгансы каршы беренде белмәйем. Һылыуҡай конкурсы ул яһалмалык конкурсы. Ал ниндәдер бер даирә өчен, ниндәдер бер bilmem kimgədir qılıqdır belki ya. Һылыуҡай конкурсы ниндәй qılығы var? Motorluq. Motorluq şul Һылыуҡай конкурсы менән шикләнәме? Юк. Дөнья тулы моторлык. Һәр кемнең үз моторлыгы. Мин Һылыуҡай конкурсынан тышта моторлыкты таба беләм. Һәм табына беләм моторлыкны. Намат ағай, әлі әкияттарға ышанағызмы? Әкиәттәргә ышанам. Ышанам ул әкиәттәргә. Әкиәттәргә ышанмайынса, дөньяда яшәдем бер инде кылыгы калмаяса. Нинде әкияттарға? Мин үзем язган әкиәткә. Әйтәмсә? Гомерем буе менә хәзер кирәһе 50 яшьтә 49 ел буе мин әкиәт язам. Азамат һәм уның тормышы дигән әкиәт язам. Бик кылык әкиәт. Һәм онда тормышка ашмаслык, хыялдар тормышка аша. Онда һәр вакыт изгелек һәм тугрылык кына еңеп йөрергә мөмкин. Онда мөгъҗизәләргә дә урын бар. Мен мөгъҗизәгә һәм тылсымга ышанам. Ышанам. Язмыш һеҙҙең өсөн ул нимә? Yazmış ул минең өчен характер. Характер. Кемдер әйтә, yazmış кешенең язылып куелган дип инде бит. Алла Тәгалә тарафынан язылып куелмай бер нимәлә. Кешегә бары тик характер бирелә. Һәм кеше шул характерына ярашлы яшәгән вакытта үзенең язмышын билдәләй. Бына язмыштан утмыш юк дип әйтәләр. Шуны һәм нисек карайсыз? Аны нисек итеп әйтәһең инде. Менә да юл тора бит. Менә да юл тора, юл сатына килеп киттем. Уң якка киттем, яки һул якка киттем. Хайлау мөмкинлеге тора шулай бит. Мин уң якка киттем дә язмыш. Һул якка киттем дә язмыш. Барыбер әйтсәк, мин язмышым шул язган. Хайлау мөмкинлеге дә миндә. Шуның бер язмышка һәр вакыт трагик ни халабыз, hükmetке халабыз. Әгәр дә насар бу хагына ул язмыр. Бүген әйтәйек, лотереяла 1 миллион баягы, малайның 1 миллионнан отты микән ди. Бу язмыр, аны язмыш дип әйтмәде берәү дә. Бәхетле булыр өчен нимә кәрәк?
Бақытлы болу үшін бақытты болуға ғана керек. Башқа бір неме керек. Менің бір девизім бар. Бақытты болғың келсе, бақытты бол. Бақытты болғың келсе, бол. Күтме, қайдандыр баяғы олым айтқан миллиондан келіп түшкенінде күтмеге діндедір идеалдар, мұғжизелер, тылсымдарын тұрмышқа ашқанында күтмеге бақытлы болғыңыз келсе, ошы мәлді, ошы секундта, ошы орында бақытлы болғыңыз. Әрқалда мына әлі ошы мәлді? Өзіңді бақытлы екенді тойырға, аңларға керек. Әгер де өзіңді бақытлы екенді немелер етмей, немелер ынтылып бақытлы боламын екенді ойлайық екен. Әгер де бақытты бір тауғамақ етіп, онда менеп еттің, аяқты әліндіріп, түшіріп отырып, әқітлеріп отырақ екен деп ойлайық екен. Үтіпті қаталанды ағыз. Бақыттан сиғи жоқ. Бақыт менен нәпсіні һәм қиялды бұтамағыз. Қиял ол бір түрлі, қайдалы барып бету. Немелер ынтылу, немелер үлгешу. Ол қиял. Нәпсі ол артқаннан арта бара. Мына мен машина алдым, дұррақ машина керек, ананы алдым, дұррақ үй керек, үйті деп қойдым, аның сиге жоқ. Аның сиге жоқ. Қатта абырама үстінде сиге бүте алмай. Бәқіт ол ұшы мәлді, ұшы болғаны менен, ұшы немең бар шының менен, кім менен болуың шының менен, ұшы мәлді бәқітті болу. Әгер де аңнағы бейді, мен аңнатам. Хәд бүгін бақытты болуға миллион сәбәп табарға мүмкін егіз. Әменге бақытты болу үшін бір гіне сәбәп табалам. Бүгін Африкала хәдің теңдәштәргеден миллионға яқын теңдәші астан ятып өлі. Аслықтан. Мұна хәдге бақытты болу үшін бір сәбәп. Мұна хәдге бақытты болу үшін бір сәбәп керек ме? ВКонтакте, социал сілтерді асып қарағыз, ярдам құраған балаларды. Көп мүгеші, я ауру, я әрәнеу, я тұралмай, я балаға ауры, көп мі сәбәп табалар. Мұна хәдге екі сәбәп бүгін бақытты болу үшін. Хәдің аяқ қолығыз хау, қолағыз ішті, көдігіз көре, тамағыз тұқ, өстігіз бүтін, ятқаны орныңыз құры. Еліші отырағыз, тағы неме керек бақыт үшін. Біз бақытлы, хәдді бақытлы. Азамат ағай, әхәд ғұмырығызда бірәй вақытты өтгәртәм тихәгәт, нинде вақытты өтгәртер? Бір немен өтгәрт, мәселем. Мен ядмышымда, мында болған 40 минут ішінде 2 сағат ішінде біз сөйлесіп бете алмайбыз. Мен ядмышымда шул тектім, көп юғалтулар болды. Қызғанысқа қаршы фажиғали юғалтулар, башқалар юғалтулар болды. Әгер де менге бүгін әйтәлер, Азамат, ана шул өткеніңден бір-екі эпизодты, кәм дегенде бір эпизодты әйде өзгертек, яқшы яққа деп әйтәлер, мен өзгерті риза болматыным. Чүнки менің юғалтуларым, табыштарым бүгінгі мене яғаны. Әгер де мен ол вақытта немелді, бәлкәшкен немел өзгертім тем, бүгінгі менде өзгерірінім. Мен бүгінгі мендің өзгерін тілемейім. Азамат ағай, келе өгіз үшін дұр рәхмәт, һәм мен һезгә алдағы тұрмышығызда тек бәхет тілейм, шатлық тілейм, һәм һездің һәр китаптарығыз сығып тұрғын, һәм шулай креатив кіші болып қалығыз. Рахмет, қызлар егетті, сынатта менген ақшаны, ғыраларығыз, асық болуығыз, қиылығы ақшаны, портреттарға ақшаны жоқ, маған ғынан айтырмын. Рахмет, бақытлы болығыз. Келер бір күн алла бер, арағадан білдәлі әрәссамдар сығыр, көргәдмәлер ұйыштырығыз, шыл көргәдмәлер менен сақырығыз, һәм шыл көргәдмәлерді ерген сақта, мен өдемдің хәдің тәугі ішлеген портретімді, бүгінгі ішлеген портретіңізді көріп қуанырмын, һәм ехтлермін, мен бұлармен сұраш қарам бетәлі. Мен бұл егетті, бұл қызды біләм де енді ол, һәм хәдің үшін шақланырмын. Қайтағыла насип етті, бұна шыны көруге. Allah versin. Yara, muhtar, icadi muhtar hezge. Рахмет. Бұл егет мен оқшаны беректі. Рахмет. Хау болығыз. Қыдық портреттарды ғырауыда беріп, келешіп та бір елі өштерінде хүреттен шеріп отырулар портреттарды мен әлейке ғаны өдімдің қолыма алғанмын. Бір әйім бұлдың графикаға Оқшаған ма, жоқ ма, менге бұны әйінді екінші мәселе, кішінің ұқталығы бар, һәм тойымлана, екінші Вадимдікі, екі түрлі ракурс, мұны немәмдір атайым Бақырдың көреттеріне оқшағаныма көріп кеттім. Өздері шул тиклем ақылы, бұл менге бек оқшаны. Философ кіші. Портретында мен оны түрлі түсті түшірдім. Кіші боларақ менге ол бек оқшаны. Шаян кеше һәм уҫал. Уйҙары бик тәрән.
ул үзенә бик ышана һәм аяғында нык тора. Азаматтағы мені бек оқшаны, һәм оның явабы мені оқшаны. Мен бек әсәйімді яратам. Портретімді көк, қора төстері менен қолландым. Азамат ағай бик үҙенсәлекле кеше, креатив кеше һәм уның менән аралашыуы ла бик күңелле һәм ул үҙенә генә хас фекерҙәре бар һәм әлбиттә миңә уның бәхет тураһында яуабы оҡшаны һәм беҙ артабан да бәхетле булырға тырышырбыҙ. Көтөлмәгән һорауҙар булманы, һорауҙар бөтәһе лә ҡыҙыҡ. Баяғы бәләкәй малайҙың Малсындың миллион аҡсағыҙ булһа нимә эшләтер инегеҙ тигән, ике ятып бер тапҡыр ҙа төшөмә ингәне юҡ ине, миллион аҡсам булһа нимә эшләтер инем тигән. Малайҙар һәм ҡыҙҙар миңә оҡшанылар. Хатта шундай уй тыуып ҡуйҙы, буласаҡ журналистарҙа баҡһаң, институттарҙан, университеттарҙан түгел, ошолар араһына эләгерәк икән. Ысынмы да үҙҙәрен ҡыйыу тотҡан, уйлай белгән һәм әңгәмәнең барышында фекерҙәрен йүнәлтә белгән балалар.